päevakord on teil ka ekraanil ja välja saadetud. Ja enne kui päevakorra hääletusele panen, küsin, kas on päevakorra osa küsimusi. Ei ole. Siis paneme päevakorra hääletusele. Kes on selle poolt, et selline päevakord vastu võtta? Kõik ühe hääl. Aitäh! Sellega on päevakord vastu võetud ja võime alustada istungiga. Kõigepealt annan sõna vallavanem Toomas Järveojale, kes edastab traditsioonilisest vallavanemuse informatsiooni. Sellele, mis on ettevalmistatud päevakorrapunkti volikogule, on volikogu või vallavalitsus ja vallavalitsus ametlikult tegelenud kõik muude küsimustega ja nüüd ma püüan väikse kokkuvõtte teha sellest, mis siin kahe volikogu istungi vahel on, millega me oleme nüüd tegelenud. Eelarves siis nii palju, et kahe kuuga on laekunud võrreldes eelmise aasta sama perioodi 10% rohkem eelarves, kui 2017 esimese kahe kuuga 1.552.000, siis sellel aastal on laekunud 1.700.000 €. Struktuurist ja juhtimisest, et kui ma eelmine kord rääkisin struktuuri, et struktuur on nii-öelda komplekteeritud, siis hetkel on veel täitmatu heakorra spetsialisti ametikoht ja täna olid vestlused võimalike kandidaatidega ja ma usun, et siin lähipäevite saame ka selle ametikoha täidustud. Ja lisaks vallavalitsuse eelinfole, mida väljastame juba aasta alguses, nüüd hakkasime ka väljastama infot nii-öelda nädala tegemiste, eelmise nädala tegemiste kohta ja see saab olule hel üles panna. Vallavalitsuse ruumides toimub praegu remont ja kui usun, et siin lähema kahe nädala jooksul, et aprilli alguses saab sotsiaalosakond oma ruumidesse ära kolitud, siis saame alustada ka volikogu koosolekute ruumi remontida ja loodame, et siin maikuu volikoguga saame läbi viia juba vallavalitsuse hoones. Ja rõnguteenustus kolib siis aprilli alguses ka hoolusravi keskusesse, sellest vanast vallamajast välja.
siin väga palju on räägitud nii ajakirjanduses kui ka Facebookis ja igal pool muudes kanalites Elva spordikonna võimula teemadel, siis alavalitsus ja tellis siin eelarvest grupilt projekteeritud võimula spordihoone maksumuse ja selle hinnaks kalkuleeritud 1 897 000 eurot. Ja lihtsalt infoks nii palju, et eelarvestusgrupi hinnapakkumise hinnakalkulatsioonis on küll eksimuses 10%, siis ta väidab, kui tegelikult ongi nii olnud, et need hinnakalkulatsioonid, mis ta on teinud ja on kohe mindud hankes, siis maksimum hinna kõikmine on olnud 4%. Ja selle nädala kolmapäeval siis saame kokku esindajaga projekteerijaga ja igal juhul meie vallavalitsuse soov on plaan ehitusind teha vasale jõukohaseks ja selle aasta veel alustada spordihoone ehitamisega. Vallamajandusest IKI projektis saime toetus 78 000 eurot Elva linna haja ja haljastusjäätmete kompostamisplatsi projekteerimise ehitamiseks. See projekt on nüüd töös ja tööde maksumus kokku on 122 850 eurot ja tööde teostamise lõpptähtaeg on 30. september. Vallateed on hetkel veel õnneks suhteliselt sõidetavad, me ei ole praegu veel pidanud piiranguid kehtestama, kuna praegu olid kööd külmad ja sellist kentsaminekut ei ole, aga kindlasti vallamajandusavad jälgib teede olukorda ja vajadusel tuleb kehtestada ka piirangud suusateedele. Vallamajandusavad valmistab ette teede tänavate kevadist remondi ja hooldushanget ja võib-olla Rõngu rahvamaja remondist nii palju, et tähtaeg on siis aprilli lõpp ja hetkel on tööd graafikus, kui algselt oli see Rõngu rahvamaja remont plaanitud ilma ventilatsioonita, pidi jääma vana põrand ja ka vana valgustussaali, siis nüüd on uus põrand, uus valgustus ja ka ventilatsioon paigasetakse Rõngu rahvamaja. Arengukavast natukene, et teatavasti eelmisel korral ma ütlesin, et saa arengukava tegemisega eelarvestrateegia teeme koos ja ette siis toimubki idee korje ja töörühmade koosolekud ja loomulikult vaadatakse üle kõik varasemad arengu dokumentid nii Elva linnas kui ka teiste valdade ja kõik võimalikud arengu kavad. EAS-il esitati siis regionaalset investeeringute programmi taotu Tuliga keskuse renoveerimiseks. Hea avaliku ruumi projekt on ekspertiisis ning saab vastuse 28. märtsil. Arendusspetsialist on koondunud erinevad toetusvõimalused EAS-i, KIK-i ja Liidri osas, et huvilistel oleks kerge ülevaade nendest ja need pannakse üles Elva valla kodulehele. Ja toimus ka kohtumine Verevi järve tervendamise osas keskkonnaspetsialist Ingvar Otiga. Et siin on teema see, et kui varem oli deklareeritud, et Elva Verevi järve seisukord on hea, siis nüüd tegelikult ta ikkagi hea ei ole ja me läheme selle KIK-i meetme alla, et igal juhul me hakkame tegelema sellega, et taotelda vahendeid Verevi järve tervendamiseks. Ja loomulikult Elva, kuna Tartu maavalitsust enam ei ole ja Tartu arengustrateegiat hakkab vedama Tartu maavalitsust ja liit, siis Elva valla esindajad osalevad väga aktiivselt ka Tartu maa arengustrateegia koostamise töörühmades. Turismist nii palju, et toimus esimene turismiettevõtjate ümarlaud ja edaspidi hakkavad need kokkusaamised toimuma regulaarselt. Ja loomulikult tuleb turismiettevõtjad ühe ühise katuseorganisatsiooni alla luua ja tuua ja et neid kindlasti aidata ja nõustada. Ja Elva vald koostöös MTÜ-ga hoolekodu valiti siis osalema sotsiaalse ettevõtluse koosloomu arendusprogrammi. Sotsiaali tervishoiu osakonna tegemistest, et projekt 500 kodu korda raames edastasime Päästeametile abivajajate perede nimekirja ja Päästeamet nüüd teeb
kodukülastusi ja hindab siis neid kodusid, mis vajavad abi. 28. veebruaril toimus visioonipäev Varudera koolis, mis oli hästi aktiivne ja see väga suur aktiivse tagasiside, mida teha lapsed ja pered oleksid toetatud. Visioonipäeval osales ligi 50 laste ja perede heaolu tagamise ja toetamise tegelevad spetsialisti Elva valla koolidest, lasteaedadest, politseist, Sotsiaalkindlustusametist, Elva laste ja perekeskusest ning Elva vallavalitsusest. 7. märtsil toimus töökoosolek, kuidas toetada alaealisi õigusrikkujaid. Haridus- ja kultuurivaldkonnast natukene ka, et lasteaiale koolijuhtidega kohtumine toimus kaasava hariduse teemadel. Elva valla noorsootöötajad kogusid, et rääkida piirkondade noorsootööst, võimalikest koostööprojektidest ning noorsootöö sidusest sotsiaaltööga. Elva valla kultuurijuhid kogunesid viimasel korral ja arutati peateemana siis kultuurikollektiivi toetamise põhimõtteid. Ja ei saa ka mööda spordist, et Elva valla esindus osales 34. Eesti omavalitsuste talimängudel Viljandis. Enamuse spordialadel oli esindatud ja ettevalmistused siis käivad Elva 80. juubeli sündmusteks 4. mail toimub visioonikonverents ja peonädal kulmineerub siis 5. mail Elva päeva ja Elva. Ja selleks on minu poolt praegu kõik, et tänan ja kui on küsimusi, siis vastame. Reiko. See uudis Elva postipoisis oli siis tegi ennatlik ja ei olnud täielik, eks ole. Spordil on jäänud ikka igal juhul nagu alustatakse 18. aastal sain ma Toomase juhtust aru. Jah, et ma ütlesin, et me tegeleme selle nii-öelda eelarve võimaliku, et me saasime valla eelarve või selle spordihoone eelarve viia vallane jõukohaseks ja ma usun, et sellega saame hakkama ja ka sügisel saame kopa maasse minna. Ma arvan, et seda ei pea tegelikult koolikogus tähelepanu seda juhtuma, aga see Elvas kujesti täna, et seal võiks märgi tuleval olla, seal on päris juhtus praegu sees. Valla maad on tegelikult edasi öeldud, ma loodan, et saavad siin oma mõttes üles. See ei ole kujestel, siin on veel mõned kohad. Toomas mainisid, et hakatakse seda spordijoonet jõujulat ehitama, et ma olen päris hästi aru. Et kui praegu nagu hakatakse alles nagu see teelavad kokku panema, et kas... Ei, ma ütlesin, et viimesel loomulikult siin tuleb palavad võtta siin ainult isikuliselt mõsikid otsuseid vastu. Me saame kokku projekteerijaga, eelarvestajaga, vaatame, kus on võimalik hinda alla tuua. Võibolla mingid variantid on siin uus olnud, et vain spordijoone, et me läheme võibolla ujula ja ujula teema võis eraldi, aga need on kõik nagu praegu veel lahtis, et midagi vastustud ei ole, aga igal juhul me piigutame selle nimel, et me saame ta mõistliku hinda. Ja lihtsalt ma küsimus on lõpetus, et tegelikult me ju just kui ei saa praegu siis selle infobaasilt väita, et me hakkame spordijoonet suurvalt tehitama. Spordijoonet ujulat võibolla tõesti meil suudavad kohe ehitamata, aga ma nagu ütlesin, et võimalikud läbirääkimised käivad spaahiga ja kelvasse, kui me saame sellise situatsiooni, et elaettevõtja teeb ujula spaa ja Elva valli spordivane, siis on see väga hea. Aga praegu käivad läbirääkimised midagi kindlasti. Võib veel ühe küsimus selle kohta. Käisime Pahur Jaakma ja Mandi Viiliga käisime selles spordikeskuses Tallinnas vaatamas seda asja ja lihtsalt huvitav on see, et kas need hinnakäärid nii suured olid, et seal oli 8000 ruutmeetrit ja koos kalustus oli 8,2 miljonit ja meil oli 11,89 miljonit oli ilma sisustuseta ja 6,9 oli nendel 8000 ruutmeetri ehitusmaksus.
kuidas huvitav, kuidas sai kiisul erinevus tulla? See ei ole inflatsiooni jagu, aga midagi siin on lihtsalt ikkagi siis õhku kuskil sees. No võibolla, ma ei oska, ma ei ole seda selle Fordihaane projekti näinud, missugune on tema viimistumaterjal, mis seal kasutatud on, kuidas ehituskonstruktsioonil on, et eelarvestusgrupp on teinud igal juhul sellise arvestuse ja nagu ta väidab, et üle 4% ei ole temal olnud eksimus, kui on kohe ahkesse läinud. Ma siin ei oska ja ta on teinud väga palju neid eelarveid ehitustele. Selle oli minimalistikult ilusas stiilis tehtud Fordihaane. Võib-olla meie Fordihaane natuke suur kogus, võib-olla ma ei oska öelda. Aitäh, Urmas. Tahtsin öelda, et kui on võimalik, siis me võiksime taas Artuliga edasi, mille sellepärast kindlasti sõle Fordihaane ja sõle projekti üksjuhel ei mõelda ei saa, sest funksionaalsus on erinevalt. Seal on ühist osa ja nii mina või jõudust või valamane jõudust aru saan, siis teile eelarve võimalusi kalkulatsiooniks, samal ajal tegeletakse ka roodan ka kogu finansseerimiskeemiga ja vaadatakse üle võimekus ja ma eeldan seda, et üks või teine otsus tuleb, siis tuuakse see volikokku, et saaks selle lõplikult läbi arutada. Aitäh kolonale ja läheme päevakorra edasi. Teine päevakorra on ülevaade valla arengukava ja eelarve strateegia koostamise. Ülevaate arengukava eelarvestrateegia koostamise protsessis. Toomas tegi juba otsa lahti, et alates veebruarist oleme siis tegelenud arengukava ja eelarvestrateegia koostamise eeltegevustega. Moodustatud on töörühmad, mis on päris pisikesed, just selleks, et see tuumikrühm oleks koos hästi töövõimeline, aga kaasatakse väljas poolt inimesi. Ja praegu oleme siis jõudnud selleni, et töörühmade peamine ülesanne on läbi vaadata nende olemasolevat arengukava valdkondlikud osad parasemate valdkondade dokumentides siis ja hiljemalt nüüd aprilli ja mai jooksul tulevad kõik teemad, mis on läbi arutatud ka valdkondlikesse volikogu komisjonidesse. Lühidalt edaspidi ajakavast, et praegu on käimas, te olete ilmselt märkanud valla kodulehel ka ideekorjet, kus siis saavad anda inimesed oma tagasisidet sellele, mis on eluvallas hästi, mis on eluvalla võimalused ja kuidas või mis on need peamised probleemid. Et selle kohta on info nüüd ka infolehes. Ja peamised tegevused nüüd lähiaegadel ongi need, et piirkonnakogudes on toimunud samamoodi see ideekorja. Kus on, et väga paljud teist on volikogu komisjonides seda ideekorjat juba korraks läbi teinud. See ideekorja on siis väga oluliseks isendiks ka nendele töörühmadele. Nüüd aprillikuu suurematest kokkusaamisest on meil 14. aprillil tulemas külade kärajad, kus siis MTÜ-de esindajad külaktivistid tulevad kokku, et seal me arutame arengukavaga seotud asju. Ja selline suurem tähtaeg nendele töörühmadele, mille baasid me siis tuleme ka volikogu komisjonides nende materjaliga on 16. aprill, mille nad siis esitavad minule oma tehtud töö ja seal tähendus arutelude ka edasi. Ja suurematest sellistest terminidest 4. mai visioonikonverents, mille kohta saate ka eraldi kutsed, samulikult meie regulaarselt koos käivad komisjonid. Me oleme plaaninud selliselt, et juunikuuks on see töödokument valmis vallavalitsuse ülevaatamiseks ja hiljemalt 1. august volikogule. Kuna tegemist on arengukavaga koos eelarve strateegiaga, siis 15. oktoober peab see olema vastu võetud volikogu. Kõik loomulikult avalikustamisele saatmisel ja kõik need volikogu otsusega. Ja sellel ajakaval te saate mõile silma peal valla kodulehel. Arengukava, kus me pidevalt lisame neid erinevaid sündmuseid ja üritusi ja tegevusi seljuures. Minu poolt kõik, aitäh! Küsimused on kodu. Üks küsimus, et 23. aprillil on volikogu istung, et kas siis võib kuidagi oodata esimest? Kuna tööd esitleks
mulle 16. Komisjoni nende töörühmade poolt, siis 23 on kindlasti väga aeg, kui tehagi sellised esimesed valdkondlikud ülevaad volikogule. See hakkab nüüd tulema, kui need esimene ideekorja on tehtud aprillis. Maila on meil kambas ja selles juhtrühmas ka finantside poolt. Et me tahame lihtsalt kinnista protsessi koos, et me planeeriksid tegevusi, millel oleks ka rahaliselt. Kas on veel küsimus, et nii kaitka hakkas olema? Aitäh, siis järgmise korda. Ja Kristel. Minu küsimus, et teie ettepanek on 10 eurot
telefoni hüvitist. Et olen ise ka teinud vallavanaga tööd. Te oskate hinnata, palju seda helistamist on ja palju telefoni teile interneti olemist, et kuidas hindate, et tuleb toime. Olen ise vallavanema tööd teinud või mitte, see isegi ei oma tähtsust praegu. Tänane mobiilioperaatorite praktika ja selline suure andmemahu kasutamise paketid on 800 eurot annab täis rääkida ja täis surpata. Kas on veel küsimus ettekandena? Aitäh! Ei ole, aitäh! Otsuse, eelnõu. Volikogu esimehele, vallavanematele ja valitsuse palgalisele liikmele üldiste määramise otsuse eelnõu, mis puudutab siis sõiduauto kasutamise üldist ja mobiiltelefoni kasutamise üldist. Panen selle hääletusele, kes on selle poolt, et see otsus vastu võtta. Üheksa poolt. Kes on selle otsuse vastu võtmise vastu? Ma saan, ma mõistan siin,
saan aru sellest, et sinu arvates ei ole selle vastu. Kõik. Jari. Et head, head tulemust saada, mille rajamisel on, on häid spetsialiste, häid poliitikud ja tublisid inimesi vaja. Ja 4 kuud on praegu minu arust natuke lühike aeg, et me hindame, kas nad on ülemakstud või nad ei ole ülemakstud. Et, et meil on aega ju järjestusi küll teha veel. Ja minul primaarne spordihoone ehitus käivitub. See on väga suur asi juba elmas tehtud, sest teised asjad on kõik maitseküsimused ja mingil määral maitseküsimused. Ja neid annab ümber kujutada ja teistmoodi teha ja ühinemislepinguid annab ka konsensusega. Praegu peaks minu arust mitte leidma süüdistusi sellest, et mis on vanasti valesti tehtud ja nüüd on üle makstud, vaid me peaksime minema edasi ja mõtlema, kuidas mitte kuidas neid teha, vaid kuidas ikka teha neid ära, ükskõik kuidas, mis jõuda, aga püüda ikka need ära teha. Et aega on mõelda meile ja ma ka ei ole üle maksnud praegu. Rohkem küsimus ei ole, siis panen otsuse eelnõu vallavanema ja abivallavanemate töökohtade määramine hääletusele. Kes on selle poolt ja otsus vastu võtta? Kes on selle vastu? Ja kes on erapooletu? Aitäh! Mis tulemus oli? Ei kuulnud. Poolt 9, vastu 16, erapooletu 3. Sellega otsus jäänud vastu võtmata. Arengu ja planeeringu on esimene valimine, punkt number 6 ja annan ettekandeks sõna valiku aseesimene kohtega. Selle päevast minu poolt ja käesolev valiku päevakorra punkt on tingitud sellest, et Esta Tamm loobus valiku kohast ja Andrei eelnevalt siis valitud arengu planeeringu komisjoni esimees, mis vabaneb see koht. Teen ettepaneku siis kõigepealt valida häältelugemist komisjon. See tuleb isikud kandidaadid ja siis tuleb ja hääletamine, et ettepaneku häältelugemist komisjoni koosseisus Margit Tiin, Kristi Kalmus ja Eva Kumper. Palun siis hääletada, et kes on selle häältelugemist komisjoni poolt. Minul ei jõudnud ka kiri, et hea suvikeselt, kes teeb ettepaneku arengu- ja planeerimiskomisjoni esimeheks valida Maano Koelmets. Küsin on kas teisi ettepaneku. Ei ole. Ja siis on käega märkvarda, et kinnitame Maano Koelmetsa kandidaadiks ja siis ma palun pärast seda valimiskomisjonil alustada oma tööd. Nii et kes on selle poolt, et Maano Koelmets on siis ainukeses kandidaadis. Palun käega märkvarda. Häältelugemiskomisjoni siis paluks. Mul küsimus, et kas aseesimeest ei ühkki korra tarva? Aseesimeest ei muutu. Soovite kandidaat esitada? Ei soovinud. Aseesimeest ei muutu. Ja, aber das ist ja.
saab esimeheks, vähem hääli saanud saab aseesimeheks. Ja me
meil on tõesti praegu siin ju kirjas arengu- ja planeerimiskomisjoni esimehe valimine. Ütleme niimoodi, selguse mõttes on üks, kaks sõna puudu. Võib nii öelda. No, võib öelda küll, et ma ütlen, et samas selle protsessi järgi ma saan aru, et nad valitakse koos ja mõlemad valitakse esimeheks. Ei vaidle vastu. Ei vaidle vastu. Eelnõus on ju eelnõu ja eelnõu oleme komisjoni esimene ja asetäe väljavalimine. Üks täpsustus veel. Eks, kui me valisime sinu esimeheks, sa oled komisjoni esimehe, siis Vambola Siipelgat me teist korda ei valinud ase esimehe. Spordikomisjoni viimane majanduskomisjoni liige Kristjan Minu
lõpetame ära. Kaamus ennast nendest komisjonidest, kui ta mõlemas oli. Ja seoses sellega on uus komisjoni liige mõlemas. Et kõigepealt ma olen Priit Värvile sõna, kes on spordikomisjoni. Spordikomisjoni liikmeks tahaksime määrata Priit Viksi. Aitäh. Ja vahurruks. Majanduskomisjoni liikmeks ettepanek määrata valida Villa Rehinal. Siis selline otsus eelnõu, et vaatame väga lahti ja kraanile. Siis valvavolikogu spordikomisjoni koosseisu ja majanduskomisjoni koosseisu muutmine. Ja välja arvata siis Kristjan Vilunendest komisjoni koosseisu ja kinnitada spordikomisjoni liikmeks Priit Viks ja majanduskomisjoni liikmeks Villa Rehinal. Kas on küsimus? Ei ole, panen selle otsuse eelnõu hääletusele, kes on selle poolt, et vastu võtta otsus volikogu spordi ja majanduskomisjoni koosseisu muutmine. Nüüd on see käemärk. Tundub, et kõik on poolt, aitäh. Sellega on otsus vastu võetud. Järgmine päevakorra mõtt on Elva Valla põhimäärus. Põhimääruse võtame lahti. Uue valla esimene põhimäärus, mida mille eelnõuga on tegelema hakatud juba enne vallade ühinemist. 2017. aasta ja siis esimese pool aasta. Ja seadusega on niimoodi öeldud, et uue muu jooksul siis valimistulemuste väljakuulutamisest peab uus põhimäärus olema valdadel kehtestatud. Et põhimäärusega on tegelenud otseselt põhimääruskomisjon, et on toimunud mitmed koosolekud ja vallakantselei esindajatega koos valla sekretäriga, et oleme püüdnud siis koos neid selle põhimäärus teha selliseks, et ta just meie vallale oleks kõige sobivamaks. Ja võib-olla need kaalukohad, mis olid mis eelmisel aastal jäid võib-olla selle tõttu tegemata, et ei olnud, ei tahetud nagu selle uue valla eest otsuseid teha, siis nüüd on komisjoni poolt kinnitatud ja ka eelmisel lugemisel saanud kinnitust, et meie volikogul peavad olema fraktsioonid, peab olema eesseisus, et need on siis nagu kohustlikud elementid, mis võid olla enne ka valikulise. Võib-olla üks olulised asju, mille pärast ka põhimäärus, ta ei ole nüüd nagu viibinud, aga mida põhimäärus sähtestab, on Elva valla sümboolika. Et kuni, nagu te teate, siis esimene sümboolika konkurs ei õnnestunud, aga nüüd on konkursi komisjon on oma otsuse teinud selles osas. Ja see selgitus on ka põhimääruse seletuskirjas ja põhimääruse lisas on siis nii vaht kui ka lipp. Ma võtan siis selle valvaabiga lahti, sellise kujul ta siis on. Tegemist on siis keldi kolm jalaga dubleeritud kujul ja võib-olla ma annan, et see on siis oluline maha öelda, et keldi kolm jalaga on siis väljendab siis aja kulgemist ja on päikese ja õnne sümbol. On krooni moodi. Jah, et eks neid mõtled, mille moodi ta on, võib tulla kindlasti eel ja ilma olla rikkutavad, et on siis sellise. Ja. Kindlasti, et jah, hõbega see valge asendub hõbega siin, et lihtsalt hõbegas peaks siin arvutis näha. Et see värvikoodiga on siis selle liha juures nagu öeldud, et sama, mis on nagu lippu juures, siin on kirjeldatud, et värvikood, hõbe, valge ja oleneb siis kustada kasutada, et kui ei ole hõbedas võimalik väärt kasutada, arvutite ruumul, siis kasutatakse valgelt selle asendusega.
Ja sinine värv tähendab lipu taustal siis rohkem veekogusid ja ärakulud. Õve tähendab puhast loodust ja tähendab. Olen siis sellise väga, väga üldise, aga loodame siis kõigile ühinenud piirkondadele sobiva kujundi komisjoni abiga leida. Nüüd kõrgul tagasi uuesti põhimääruse juurde, siis põhimäärus sätestab põhilt asjad, valla esindamine veel, põhikogu töökord, valitsuse töökord, komissioni, kogu see töö, mis me täna teeme, seda hakkab edaspidi siis põhimäärus ka reguleerida. Kui on nüüd tekinud äkki küsimusi, et siis ma... Minuni jõudis ettepanek vajad volikogu liikmed põhimääruse muutmiseks. Sama põhimääruse eelnõu muutmiseks, sama eelnõu. Just. Et siin on ära iga remirane ja vahukuks. Võib-olla te ise kommenteerite seda, siin on ainult paragrafides. Tähendab, puhjas, kui meil oli volikogu istung, siis ma oma arvamist avaldasin, või arvamust avaldasin selle nimelise hääletuse kohta. Ja ma tookord ka seletasin ja olen täna samal arvamusel, et KOKS ei sätesta sellist asja nagu nimeline hääletamine, vaid avalik hääletus ja mõnevõtta juhtudel ka saada. Minu jaoks on selline nimeline hääletamine üldse kuidagi nagu ahistav ja natukene kuritahri. No ma arvan nõnda. Mina olen need kurjusel teerimid kõik üle jäänud ja ma ei taha, et me täna kordame toga, mis kunagi oli, eks ole. Ja võt siis on veel minu loogika, ta ei ole küll äraspidine, ma loodan, kui mina nüüd nimeliselt hääletaksin, siis minu silmis on täpselt sama, et valida, mis mind valitsa. See peaks olema ka nimeline. Tähendab, kui Rein Abel läks valima ja Elina Mööri kannab kandidaat, siis Rein Abel pani avalikult kuskil kirja, et ma hääletasin tema poolt. Minu jaoks on sarnaselt edasi. Siis nüüd selle eelnõu tegija mõttes, eks ole kahte renti, et hääletava nimeline hääletamine on kas poolt või vastu. Aga kindlasti on erapooletud. Ja minu loogik ütleb jälle seda, kui on keegi erapooletud, siis minu silmis ta peab ka põhjendama, miks ta oli erapooletud. Ja lõpuks, mida selle ka kirjeldada, täpselt meelt protokollis olema. Ja ma ei saa üldse aru, mis mõte sellel nimelisel hääletamisel on. Ma räägin veel kord, et me kaugeleme nii-öelda demokraatiast. Mina ei karda neid nimelisi hääletamise, aga ma ei saa põhimõttest aru, miks seda vaja. Aitäh. Kas on ettepaneku tegijale küsimus? Rein ja minu. Mina tahtsin veel seda öelda, et see nimeline hääletamine välja jääb. Jah, me saame ettepaneku aru. Aga nüüd, kas on ettepaneku tegijale küsimus? No küsimus lihtsalt. Et mina, ma ei tea, ma ei võtaks nii. Minule, ühesõnaga, kui 4 aastat mööda läheb, siis on võib-olla hea kokkuvõtet teha, kui palju on õigeid otsuseid tehtud, palju on järgi kiidetud, palju on oma mõtlemist saadud. Minul isiklikult ei oleks selle vastu midagi, kui ka minu kehvade otsuste puhul ja valede otsuste puhul on minu nimi seal taga. See paneb mõtlema, et kas ma saan kampaania korras alati hääletada. Mõned küsimused on ka, kus iga inimene saab oma arvamust öelda, mitte grupiviisiliselt. Grupiviisiliselt oleme me kõik hästi tugevad, aga asjas võib üksik inimene olla. Mina ei tee propagandat, ma lihtsalt perese ja vahuri arvamist. Arvamust nimelis hääletuse kohta, mis minu silmis on ikkagi selline kurjas ja ahistav. Aitäh. Ma annan korraks sõna häältelugemiskomisjoni esimehele. Palun, Margit. Häältelugemiskomisjonis ei selle olid valmis, mitte selline kasti, kast on tühi. Ja protseduuris nii palju, et kindlasti tähele panna, et igal volikogu liikmel on üks hääl, ehk üks rist tuleb teha kasti sisse. Mitte kaks rist, et ühe pool ja teise vastu kindlasti üks rist valida omal sobiva kandidaat juurde. Aga me läheme päevakorrapunktiga edasi, et Turmas Palmas oli küsimus.
Tahtsin võib-olla seda küsimust jätkata selles formaadis, et volikogu liikmetel ei oleks vaja luua illusiooni, et keegi paneb kirja õiged ja valedid otsused. Iga volikogu saadikus otsused on kindlasti nagu vaba ja see, mis meile minule hetkel võib tunduda õige, võib kellegile teisele tunduda täiesti nagu vale, selles, et ei ole see nagu argument, miks peaks seda nimelist hääletust tegema ja see lootus, et siis oled sa kuidagi korrektsem, kui hääletad mingi õige asja, kui seda õiget asja ei ole, siis selgub vaidluste käigus ja teine on see, et need hääletuste juurde ei lähe tegelikult selgitud, miks ma ütlen teistpidi hääletas. Et selles mõttes ei ole minu arvates mõistlik valijad tekstida, kui valija tahab saada ülevaadet sellest, kuidas keegi hääletuste järgi kordse ülekaadet enam vähem pildi pealt see ühte või teistpidi nagu läheb. Lihtsalt seda illusiooni ei peaks tekkima, et on õige ja valed otsused, on meie seisukohad ja nende seisukohad, kas enamus, vähemus või koosmine on see endus. Ma saan nii palju lisada, et põhime aruskomisjon, kui jäi selle nimelise hääletamise juures sellele seisukohale, et see võiks sees olla. Ma ei avaldanud komisjoni seisukohti või isiklikult. Jah, siin on isiklikult. Ma otsin ka komisjoni seisukohale. Kas on veel küsimusi? Aga kui rohkem küsimus ei ole, et ma paneks selle ettepaneku hääletusele, siis saab teada, kas see läheb sisse või lähe. Paneme siis ettepaneku, ka volikogu liikme ettepanek, et need ettepanek on jätta välja siis Elva Kolla Vaimäe eelnõust paragraf 23.12, mis on siin üleval ka näidatud sinisega, see siis käsitleb nimelist hääletamist ja rohkem mõjal seda nimelist hääletamist põhimäärus siis ei ole. Kui ta välja jätta, siis seda lihtsalt sellise kujul ei ole. Kes on siis selle poolt, et volikogu liikmete ettepanek vastu võtta ja see paragraf välja jätta? Palun hääletada. Kes on selle poolt, et see välja jätta? Poolt, jah. Selle poolt, et välja jätta. See nii on hääletada välja jätta. Nii saan aru, et on 13 praegu poolt. Et välja jätta. Jah, see punkt välja jätta. Sina jäädatud poolt. Ei, välja jätta. Mina aga mitte. Juba läheb nimeli. Nii, ja kes on selle ettepaneku vastu? Nimelt on ka kirja, kes? Nimelt on ka kirja. Oota, aga Tõnu Aigralt sa äänasid. Jah, ma ei taha seda. Siis äänasime uuesti, et on selge. Ja puhuki meeldi. Sõna uuesti, et kes on selle ettepaneku poolt, et jätta see paremast välja põhimäärus see, et palun hääletama. Kes on selle ettepaneku poolt? 1, 2, 3. Kümne. 12 poolt. 12 poolt. Kes on selle ettepaneku vastu? Neliteist on vastu. Ja erakoolatud? Jah, aitäh. Kolm erakoolatud. Ja selgitage, miks selle poolt. Selle pärast on meeldud. Selle pärast on meeldud. Võib kahju, siis võib kaks sõna. Mul on hea meel, et võidi niimoodi vastu. Ma olen 20 aastat volikogus olnud ja ühtesi tubaduse annud isiklikult ka juba väga palju korda. Väga hea, kui võib, et sa oled 5 korda lubanud juba.
siis paneb mõtlema. Sellega ettepanek teile ei saanud enamust ja aitäh. Kas selle põhimääruse eelnõu osas on veel küsimus või ettepanek? Liigi korras. Jah. No seal oli mõelgi viidatud, eks ole selle volikogu ainu pedagusele, aga äkki oleks hea ka korrata meie põhimääruses seda, et volikogu viimane istus teeb kohal järgmise koosseisu arvulisuse. Noh, oli kui liikta tarvulist. Määrakse arvulist. Just. See on pädevus, mis nii on. Jaa, see pädevus on, aga ma ütlesin, et korda, mida tarvulist teemalt. See on... Kui ta oleks komisjonis, siis oleks saanud juba läbi arutud, aga praegu see juba, kuna see õigus on nii kui nii, siis võibolla selle üle korda. Ei, ma rääkis, et nii korras on. Jah, aitäh. Aga võtame praegu siis 3 minutit vaheaega, et saame hääletuse lõpule nii ja siis läheb põhimõttes hääletuse. Palun mitte kohvilava juurde minna. Tee peale jääb, et miks? 3 minutit. Ma juba 5 korda tõsa tavasi käisin. Ma üli saas kohvi. Tee, saas käe. Ja.
aitäh! Läheme edasi põhimõttel. Kas põhimõttel osas on teel küsimus? Tundub, et ei ole. Tuleb. Põhimääruses paragraafis nii, kolm ja lõige kolm. Ütleb, et vallad sümbolite kujutusselgi kirjutanud kinnitab volikogu. Sellega me ei saanud seda lippu vastu võtta või? Saime küll, jah. Me võtsimegi või võtamegi selle põhimääruses. Ta on ju lisana pandud. Et siin on vaata asi selles, et valla sümbolitena võib kasutusele võtta valla logo ja tunnuslause ja lõike siis kolm ütleb, et need kinnitab volikogu. Ehk siis tegelikult, saan õigesti aru, et vapi ja lipu me peaks kinnitama praegu eraldi otsusena. Ei, vapi ja lipu põhimääruse lisadena, kuna vapi paragraaf 4 kirjeldab valla vapi ja lipu, siis me need lisad ju ka kinnitama praegu. Mis puutub siis valla logo või tunnuslaused, siis nendeks tuleb eraldi volikogusse pöörduda, siis valitsus esitab näiteks ettepaneku ja see on eraldi volikogu otsuse. Mõte on selle paragraafi selles, need sümbolid on siis need täiendavad sümbolid. Kas on veel küsimusi? Tundub, ei ole. Et see on siis selline määrus, mis tuleb võtta vastu koosseisu äärte enamusega vastavalt koosile. Aga paneme siis Elva valla põhimääruse hääletusele, kes on selle poolt, et Elva valla põhimäärus vastu võtta. Antke käe märku. Aitäh! Kes on vastu? Erapooletud? Üks erapooletud. Aitäh! Sellega on määrus vastu võetud. Aitäh! Päevakorra järgmine punkt on Elva valla 2018. aasta eelarve. On sõna ettekandjal valla vanem Toomas Elva. Aitäh, head valimikud! Eelmise valikogu istungis siis oli Elva valla 2018. aasta eelarve esimene lugemine. Pärast seda on tehtud päris korralikult tööd nii vallavalitsuses kui komisjonides ja rahanduskomisjoni koosolek 19. märtsil suunas valla eelarve tänasele valikogu istungile kinnitamiseks. Ja meil on välja jagatud siis Elva vallavalikogu määrus eelnõu, mis sätestab järgmist, et kinnitada Elva valla 2018. aasta eelarve kogu mahus 25 844 520 eurot vastavalt eelarve. Paragraf 2 kinnitada Elva enna 2018. aasta kaasava eelarve objekti rahvahääletuse tulemuseks saadud häälte alusel reastatud nimekirja on lisatud eelarve seletuskirja ala pealkirja investeeringu tegevus alla. Elva vallavalitsusel kinnitada 2018. aasta eelarve vallavalitsuse tasand eelarve lähtuses volikogu poolt kinnitatud eelarvest, et kaisemalt jaotuses vastavalt klassifikaatorile. Lubad Elva vallavanemal maksta allatavalt asutuste juhtide ühekordseid preemeid tähtpäevade või sündmuste puhul ja eri eesmärgisi toetusi ning lisatasusid vastavalt asutuse eelarve vahenditele. Eelarve jõustub eelarve aasta alguses sadas ulatavalt 1. jaanuarist 2018. Palun siis esimene Elva valla eelarve kinnitada. Kas on küsimus ettekandjale? Mul on ikka hinge peal see spordioone ja ujula projekteerimine ja ehitus. Loen seda nii-öelda siis eelarvete sinu konkreetselt kirjas see spordioone ja ujula projekteerimise ehitus 348 000 eurot ja selles siis
287,50 on muinimistoetus, laenuvaadus 0, valla eelarve vahendab 61,000. Et mind nagu kuidagi ei veena see tänane vallavalitsuse jutt, et see spordijoone ja ujula just kui nii tuleb. Et see on olnud põhi valimislubadus elmas äkki 4 valimissüklit või on ta 3 olnud äkki 4. Et ja me ei ole kuidagi sinna nagu lähemale nagu jõudnud. Et nüüd meil on valla eelarve, mida me teame tegelikult, et need investeeringud, mis siia sisse on liidunud, on just nagu üle jõu käivad. Et muudatusi rahanduskomissionis tegelikult oli sellest juttu, et neid ei ole võimalik teha. Et kas me niiku selle eelarve vastu võtmisega ei anna jälle inimestele väga konkreetselt signaali, et see rahasumma, mis see täna on pandud, et on ilmselgelt liiga vähe ja põhimõtteliselt me räägime küll just kui nagu sellest projekteerimisest, et me ei jõua sinna ehitusse sellisel juhul, kui me ei jõua sinna ehitusse sellisel juhul, annab see minu mõelest vale signaali inimestele välja. Ehk ma ei ole nagu kindel, et kas me need vajalikud hääled täna nagu kokku saame selle eelarve vastuvõtmiseks. Et ma saan aru, et see tuleks just kui vastu võtta 31. märtsiks, et muidu on boksi järgi vist, et muidu tuleks just kui volikogu laiali saata, mis ei ole ka hea. Aga see on fakt. Teisipidi olen mina terve selle perioodi jooksul, mis siin on olnud eelmise aasta lõpp, kogu aeg inimestele juba rääkinud siis ügis, et me teeme selle spordijoone ja teeme selle ujula. Aga eelmine projekt, mida mina nägin, oli siin raha miljon juures ja mingisugune suurem summa on läinud nüüd Elvasse pikk tänavasse, nii palju kui mina olen inimestega rääkinud ja ütlen, et mida te tahate, kas te tahate sinna korraliku teed, tahate ujulad spordijoone, siis inimesed ütlevad kõik ühes suust, et nad sõidavad nendest aukudest mööda, aga tehke see spordijoone ujula vaimas. Et ennem ka vallavanemale sai küsimus esitatud, et mida me siis tegelikult täna inimestele nagu lubame. Minu jaoks ei ole see täna nagu veenem, ausalt nagu ei ole. On nagu nii raske hääletada, et ma ei saa nagu praegu hääletada seda. Küsimus. Et mis see selgituseks, et mis kulutab pikka tänavaks, siis teatavasti on, või keskärava kavandust, on PKT EAS eraldanud Elva linnale natukene üle miljoni euro, et Elva vallale kesktänava keskväljak renoveerimiseks. Ja et see projekt, et me seda toetust saaksime, siis see eeldab seda, et kogu kesktänav tuleb vähendada. Ja need summad on ka praegu selle aasta eelarvesse arvestatud. Mis puudutab nüüd spordijooned, siis ma usun, et see 300 ligi 400 000 eurot on päris piisav, et me saaksime alustada ka selle projekti muudatustega ja ka ehitusega ja ma usun, et järgmine aasta me selle spordihalli sügiseks ka valmis teeme. Et selle aasta eelarves on, ma arvan, et summad projekti alustamiseks piisavad. Ma teise küsimuse tohin järgida. Siit nagu küsimus, et kui meil oli eelmine nädal rahanduskomisjon, et seal tõstsin ka teema üles, et mis variandid, tähendab, mille alusel me täna oleme Elva linna poolt siis selle laenutaotluse panka teinud, et mis on need alusdokumentid, et kas nendes alusdokumentides, mis panka on esitatud, kas nendes dokumentides on arvestatud ka võimaliku eelarvestrateegia muutustega, kui nendega on, kas seal on arvestatud võimalike laenupuhkustega ja nii edasi. Et eelmine esmaspäev ma ei saanud sellega tegelikult vastusta, aga see mõjutab nii kui ikkagi lõpliku laenusumma suurust oluliselt. Teiseks, kui me presenteerime seda Elva spordi ja hoone ujula maksumus, siis on palju nüansse, et lisaks sellele eelarvelisele ütleme siis ennustusele, mis meil on tehtud maksumusosas see kõikumine, see 10%, mis seal oli või 20%. Et see käibemaksuga summa esiteks, seal on need lahendused ja nii edasi. Ja tegelikult me täna presenteerime inimestele seda summat suuremat, kui ta reaalses elus nii on. Ja minu hinnangul ei ole nagu täna tehtud seda tööd piisavalt
et saada paika see reaalne võimalik maksimaalne laenu võimekus ja et kui mul oleks siis küsimus niimoodi, et kui kaugel me sellega reaalselt oleme, et mis meie võimekus on, kuna me selle reaalselt nagu teada saame? Ma vastan, kuna mina pankadelt küsisin, et tähendab, pangad teevad selle pakkumise, palju nad üldse on valmis Elva vallale laenu andma. Meie tänase finantsseisu ja finantsdokumentide põhjal ja ka eelarve ja eelarvestrateegia põhjal, mis tänaseks meil on olemas, et see ei ole selles mõttes laenu pakkumine, vaid see on indikatiivne summa, mida pangad ütlevad, et nad on valmis meile maksimaalselt sellist summat laenama. Et kui selle summa teada saamise järgselt osutub vajalikuks minnagi kogu seda maksimum summat laenama, siis need on juba siis volikogu otsused ja kui selleks on vaja teha investeeringute kavades mingid muudatusi, siis need on samamoodi volikogu otsused. Et neid meie ei saa praegu ette otsustada ega ka pankadele ette öelda, et mingid objektid jäetakse ära ja mingid objektid tõstetakse asemel. Kas see eeltööd volikogu liikmete seas tehtud ei ole? Ei, no kui meil on teada see maksimaalne võimalik laenusumma, mida pangad on valmis Elva vallale laenama, et siis saab need arutelud algatada. Okei, aitäh. Rein. Omavalitsused saavad praegu väga ettevõtluskomisjonis oli just sama teema meil üles ja maksepuhkustega laenu võtmine ja kuskid peab konkreetsed summad, sest enne kui ehitama hakkad, peab olema tõesti finantsallikas teada, palju ligikaudselt sulle antaks ja 1% laenu intressi, see on tegelikult nagu ilma protsentite laenamine ja varsti eurokord tõuseb, siis läheb meil kallimaks ja mida kauem me ootame, seda raskemaks läheb see tegemine. Nii et sellega peaks väga kiirelt tegutsema ja rusika reegli järgi need ehituse maksumused kõik välja võtta ja midagi pole võimatud. Nii et me peaksime omavahel hakkama koostööd tegema. Me tahame kõik valimisliidud on praegu lubanud meid spordijoone ja ujule ka valmis teha. Okei, kui nad ei jõua, ma olen nüüd kohe korraga teeme järgmine aasta. Ja ma arvan, siin on vaja lihtsalt rääkida ja mitte otsida meil omavahel kuskil lahke, niisid, kes kellele kunagi algarsti ütles, et kogu aeg tuleb seda ja kes midagi valesti tegi ja peika juhtub. Aga tuleb hakata siit pihta, kus oleme ja rääkida siit edasi, kuidas rohkem teha lihtsalt. Ja ma arvan, saab inimestega rääkida, kui juba ei tüüta, näed, Mati ja Vahuriga käisime sõlel, väga hea, kui volikogu annast meile praegu ka väikese volituse tahtsime Rakvere minna, praegu käisime nagu partisanid seal. Need asju tuleb väga tugevalt ajada ja sina spordikomitees oled väga kõvasti ajanud ja hakkame sinuga ka kindlasti hästi koostööd tegema, sest ma saan aru, aga hingega tahad, et see valmis saab ja anname siia kõik ja Margus. Tõnu ja kõik sõbrad, ma arvan, me leiame lõpuks ikka ühise tee, kui me tahame ehitada. Kes tegi, ei ole tähtsalt, kõige panus on, kui siia nii midagi antunud. Kellegi pole midagi ära võtnud, keegi pole midagi valesti teha. Üks tahtis rutem teha, teine on ettevaadmine. Kes teeb lõppalid, et midagi teha? Aitäh, nagu ma oma sissivaatavas või ülevaates rääkisin, et me saame kokku kolmapäeval eelarvast on kokku nii projekteerijatega, kui eelarvast grupiga me vaatame üle võimalikud nii-öelda kohad, kust on võimalik kokkuhoidu teha, et odavamaks saada. Ja praegu on võetud pakkumised ka pankadelt, et kui midagi täpsemalt selgub, loomulikult me informeerime nii volinike kui spordikomisjoni ja kõiki komisjone otsustest, mis saabuvad. Ja teisi komisjoni. Igal juhul praegu tegeleme sellega, et me ei istu käed rükse. Ja Urmas. Aust volikogud, aust linnavalitsused. Vallavalitsus, jah. Ma tahaks volikogu liikmine kindlasti olla otsustamise juures, kui andmed on selge. Kui ma praegu nagu tõlgendan seda, mida vallavalitsus on teinud, siis üks oluline asi, mida iga volikogu liige ja vallavalitsuse liige peab arvestama, on see, et kui palju on tema seadustik piir laenu võtta. See tegelikult tähendab seda, et pangad hindavad väga täpselt ära võimaliku rahavoo,
prognoosivad sinna sisse võimalikud maksutõusud, võimalikud riskid ka majanduslanguse ajal ja ütlevad ära, et võtta Elva vald sellel perioodil meie arvates võib saada sellise summa laenu. Kui see summa on selge, siis tuleb järgmine kalkulatsioon ja see järgmine kalkulatsioon on milline, et ei peaks hetkel kahtlema ekspertide arvamuses, kelle referents on olnud nii täpne. Ei ole valla juhtimises ja ettevõtluse juhtimises nii palju vaja kahtlustada, kui ettevõtteva partneri referents on siia maailma täpi pluss miinus 4, isegi kui me võtame pluss miinus 10, siis selles ei ole tegelikult vaja täna kahendada. Kolmas minu arust oluline asja on see, et kõik vallavolikogu liikmed peavad aru saama, et vallavalitsus ei tohi minna hankesse ilma sellet, et on teadmine, et ta ei peta, ehk ta ei manipuleeri hankele saada teada ehitushinda, kui ta endal vahendid puudub. Selle tõttu minu arvates vallavolikogu liikmed ei tohi ka linnavalitsust survestada selles osas, et nad peaks tegema veel mingi statistilise hanke selleks, et näidata kogu avalikusele, kas saab ehitada või saab. Ma olen aru saanud sellest, et kõik vallavolikogu liikmed on ühte meelt selles osas, et me pingutame selle nimel, et see ehitis tekiks. Aga samamoodi peavad vallavolikogu liikmed ühelekki olema valmis ka selleks, et kui küsimus on ühinemislepingus ja selles 3/4 häälte arvust, siis peavad kõik vallavolikogu liikmed selle poolt hääletama, kui lepitakse kokku, et me paneme kõik investeeringu raha ühte objekti. Need ei käi niimoodi, et palun ehitage ja siis ütleme, et oi, et jätame selle lepinguga muutmata. Samamoodi on vallakodanikud näinud kelle ühinemislepingud ja nendes erinevates piirkondades oodatakse erinevaid erinevad objekte. Selle tuleks minu ettepanek täna, et kindlasti peaks vallavolikogu täna vastu võtma eelarve. Need, mida vallavalitsus on öelnud ja see, mida siin arutelus on välja tulnud, on ju väga selgelt viidanud sellele, tulevad täpsed informatsioonid, komissioonid, vallavolikogu liikmed saavad täpselt teada ja siis on otsustamise aeg. Aitäh. Peeter. Ma tahaks jätkata selle Urmase poole pealt edasi, sest Urmas natukene negatiivselt poolt ei tulnud esile, aga kas on negatiivne või mitte, aga ma volinikil ütlen ka ju seda, et meil ei ole ainult positiivse otsuse. Ehk öelda, et näete, meid oli mujule ja spordioone. Aga ilmselge on praegu ka see, et me tulnud ka selle poolt ja negatiivselt otsuseid. Ehk siis, meil on investeerimise objekt Kentsi järg, meil on Kuhja kool, meil on Kärgi lasteaed. On täiesti selge praegu hetkel, et kõiki neid ei ole võimalik teha. Ja see tulebki siin teha volikogus otsus ja siis tuleb kõikile volikogus öelda selgelt välja, et jah, kui me tahame ujulat, siis meil mõni asja tuleb ära jätta. See on see, mille olema valmis ja see on ka see, millele ma arvan, valitsus praegu viib, et meil oleks tolleks hetkeks võimalikult täpne informatsioon. Siis me saame teha kõige parema kaalutletud otsuse. Nii et mitte ainult positiivselt, et öelda, et me saame spordioone ja ujula tehtada, aga peab olema valmis ka ütleta tõtt välja, et teiste asjade jaoks raha ei ole ja seda peab iga üksutada. Tänan. Mul oleks üks selline märkus, et kas selline see eelarve seletuskirja on päris mahukas dokument, et kui 20. märtsil tuleb sisse siuke suur hunnik dokumentatsiooni, mis tuleb läbi töötada ja 21. tulevad mingisugused muudatused sisse, siis ütleme tegelikult minul on veitsa segamine numbrid siin, sest üks päev on seal 960, teine päev on seal hoopis oluliselt väiksem summa ja noh, need rida, ma ei tea palju seal muudatused. Et kui need muudatused tulevad, kas oleks võimalik siis nii-öelda need ka esile tuua, et ehk siis meil tuli praegu kogu see, ehk siis korrigeeritud eelarve, hakka otsast päeva oma tööga. Et selles mõttes oleks hea, kui see info oleks nagu paremini esitatud seal. Eelarve seletuskirja, mis tuli 21. tuli. Küsimus on väga väikselt. See ei olnud küsimus, see on vanemus. Okei. Et Peeter Laasik oleks nagu ettevõtluskomisjoni koosolekul olnud, et täpselt samas ettevõtlusmõtkuid me tegime, et üks aasta või kõnnikutel kolistamise järgi jätta on meil 30 000 juures, kas see valgamaante kõnnitee, ma olen palju koordi seal kõndinud, nii hulda ei ole, kannataks paast ära, siis kerglikkustee, mida ka lubatud palju aegu ilma algirjata, sest kui piloost alla võiks ka ära jätta ja Kärgi see lasteaja tegemine ka, ma arvan, võib edasi tõukuda mitte ära jätta, ka niisugune julged otsused peab tegema ja me arutasime seda, meil on Peeter seda dokumenteeritud ja sa vist kuulasid teadust. Ma tahtsin lihtsalt öelda vastuselt, kui tohikult. Et on õige, kui need kõik võimalikult täpselt kalkulatsioonid ühel hetkel
ja ees. Ja samas ma arvan, et ka ettevõtluses olnud inimest saad aru, et sellise info kokku panemine võtab aega. Ja kui me tahame tõesti, et info, mis meile lauale tuleb, otsustaks ettevõttes maksimaalselt hea, siis peab lihtsalt natuke aega. Muidugi, aga me peame valmis selleks olema. Kas on veel küsimus? Siin arutelud liivad mind aina enam ja rohkem segadust, et kuivõrd tõe tähema, siis võin praegu saadetud seletuskirja ja arvutisi võtta. Ma loodan ka, et ma nagu lihtsalt, kui te siin arutate, siis aina enam nagu tekib kuus juba tunne, et oot. Ma lihtsalt natuke kommenteerin seda koldioon, et ujulat kuulutab siis tegelikult kõik või selle elovalla eelarve ikkagi baseerub suurelt jaolt ühinenud valdade eelarve strateegiate. Ja nendes eelarve strateegiates olid toodud ka võimalikud laenusummad ja investeeringuobjektid. Ja kui nüüd konkreetselt sellele ujulale spordioonele viidata, siis selle kogu maksumus Elvalinna eelarve strateegias oli 3,2 miljonit. Et kui see maksumus on reaalselt suurem, mida me täna teame, et ta suurem on, et no, siis ongi see nii-öelda valikute tegemise koht. Aga esialgu, nagu siin Toomas Järve aga ütles, me üritame leida selles projektis lahendused, mis viiksid selle projekti odavamaks, sest täna meil on reaalne projekt, sellele projektile on tehtud ehitusinna kalkulatsioon ja nüüd me saame siit edasi minna, et seda endale jõukohaseks muuta. Kas on veel küsimus? Selle kohta veel küsimus, et kas kindlalt lööme kopa maasti see aasta, et seda kiirust saab simposeerida? Kui me neli kuud ja oleme kaalunud, saame kokku kas või nädala pärast koalitsioonis või kõik volikogu, see tuleb kiiresti teha, et kui on nädala pärast, et tahaks seda ehitust teha, mis on äärad, Marika? Maana, mul on ettepanek väikseks vaheajaks, kas see läheb tihedaks, aga kui see 31. on vaja see dokument meil vastu võtta, et erakorralist volikogu väitada, siis ma arvan, et meil oleks koalitsiooniga mõistlik korraks teise kuhu kohdus. Teen ettepanek, kui siis 5 minutiliseks vaheajaks.
poolt. Kes on selle vastu? Ei ole, panen hääletusele. Otsus.
otsuse eelnõu keskkonnaalastes õigusaktes omavalitsuse üksuse pädevusse antud ülesannet delegeerida. Kes on selle otsuse poolt? Aitäh! Kes on vastu? Erapooletud? Otsus on ajaliselt vastu võetud. Punkt 13. Kuhja valla kaugkütte võrgupiirkonna soojusmajanduse arengukava aastateks 2017-2026 täiendamise kinnitamine. Ettekandja abivallavanem Mikk Kerr. Head volinikud, Kuhja volikogu 27. veebruaril 2017 vastu võetud arengukavas muutmine, mille kohta on ka Kuhja toonane volikogu teinud 28. juuni otsuse ja sellest tulenevalt on siis tellitud nimetatud piirkonna soojamajanduse arengukava muutmine ülevaatamine. Ja nende muudatustega täiendatakse Kuhja arengu kaugkütte piirkonna osa, mitte kogu arengukava, vaid Kuhja piirkonna. Ja arengukava täienduse eesmärgiks oli oluline välja tuua, et täpsustada kaugküttevõrgu täpsemad andmed, torustikud, kaod, mis olid kuni 35%, tarbijate andmed ja kõik muud andmed, mis on arengukavas välja toodud. Ning koostada tehnilis majanduslik arvutus Kuhja aleviku kaugkütte süsteemi soojusega varustamiseks uue hakkepuidutatava katlamaja, kus on siis 50% haket ja 50% turvast. Ja samuti on sinna sisse viidatud institutsionaalne muudatus, et Kuhja aleviku kaugkütte süsteemi kanti 5 milli kui omaniku poolt rendile SV Energia OÜ-le. Ja arengukavas on välja toodud, et peale arengukava elluviimist oleksid arvestuslikud hinnad maksimumkoormuse puhul 44, baaskoormuse puhul 47 ja miinimumkoormuse puhul 52. Ja on suure arengukava lisa ja siis kokkuvõttes on öelda, et soojamajanduse perspektiivsed arengud, et Kuhja aleviku kaugkütte süsteem võiks olemasoleva kaugkütte piirkonna ulatuses säilitada ja olemasoleva katla ekspluateerimine ainult kaugkütte vajadusest lähtuvalt pole otstarbekas. Ja võiks kaaluda uue katla määramist. Arengukava sai heaks kiiduda majanduskomisjoni arengu- ja planeerimiskomisjoni, sest see oli ühine komisjoni koosolek. Ja panun siis see arengukava täiendus lisa kinnitada määrusena. Enne kui ma annan teile võimaluse küsimusteks, et ma ütlen ka niimoodi, et siin kohal siis selle arengukava lisa koostaja osain Pilver esindaja Villu Vares. Siis selle kava on väiksemad küsimusi ja on kohal ka osain Keske Energia esindaja Monika Pärk, kes siis hetkel täna kuskas ka neid soojamajandusega tegeleb ja kütab siis kogu Kuhja aleviku. Aga nüüd küsimus on ettekandjale või siis nendele inimestele. Ja Rein. Kas Kuhja elanikel on karta mingit tugevad hinna ja tõusu peale seda investeeringut? Või läheb nii, kui see stabiilselt läheb? Tänane hind oli 53-56 eurot plus käibemaks. Ja arvestuslikud hinnad arengukava järgi erinevalt koormuse puhul maksimumkoormuse puhul 44, baasis puhul 47 ja miinimumkoormuse puhul 52. Arvestuslikud, mis on välja toodud arengukavas. Ja kui me vaatame piirkonna hindasid, siis tänane Kuhja piirkonna hind on võrrelda Põlva linna sooja hinnaga ja ümbruskaudsed linnad on siin 60-70 euro juures ja kallimalt veel. Kas veel küsimus? Mis juhtub, kui see arvestus ei ole paika ja tõuseb ka sinna 70-80 euro? Kas, see on see nüüd nii-öelda saama hakkab, mis tegelikult tähendab siis seda, et oksile kallimaks. Võibolla see küsimus on äkki oskab Villuvara, kes on selle kavas prognoosid teinud. Jah, siin võib nii palju ütelda, et mõnikad riskitegurid on siin arvesse võetud, et riskitegurid võiksid olla see hind, mis mõne võrra võib muutuda. Ja see, kui ma siit täpselt vaatan, mõne euro võib siia sinna nihutada,
ja investeeringute suurused, need on võetud suhteliselt konservatiivselt pigem suuremad kui väiksemad ja sealt poolt ei kujuta ette, et võiks suuri kõrvalikaldumisi olla. Tähendab üles pool praktiliselt ei kujuta ette, et võiks olla, aga absoluutselt võimatu pole miski, sest hinnad on tõusnud, mille kõrgele või tõusnud hinnad investeeringute jaoks. Katlamajal on arvestatud amortisatsioon 20 aastaks ja võrgule võrgutorustiku kuundamisele 40 aastaks. Saan veel küsimus. Jah, Tõnu. Hetkel on Puhjaga niimoodi, et ühe eraettevõtte käes just kui väikese viivituse ja segadusega läheb see kütmine järgmise eraettevõtte käes. Kas meil ja Puhjaline inimestel jääb mingisugune regulatsioon kuidagi seda protsessi mõjutada? Eks mingi valik? Kas meil jääb mingi sõna õigus, sest et see investeering on küll oma, mida te siin kirjutate? Investeering on eraettevõtte oma, täna kuulub nii katlamaja kui olemasolev võrk eraettevõttele, kui seda arengukava näiteks ei kinnita, siis on, jah, nad teevad selle oma raha eest, aga on hinnakomponentis hoopis teissugused arvud see, mis ka lõpphinnas avalduvad. Valde ei ole täna võrgu omanik, ega katlussüsteemi omanik, nii nagu on Elvalinnas. Ja nüüd see uue arengukava järgi me läheme siis järgmise era selles arendusil on te mingi regulatsioone, mingi kokkuleppeid, kuidas seda asja reguleeritakse, mis õigused on. Siin on võlaõiguslikult omani suhted paika pandud. Kui need kuuluvad eraettevõttele, siis selle arengavaga lihtsalt toetatakse digist saadavat toetust, et selle arvelt vähendada oma osalust investeeringu projektis. Ja viie aasta pärast on veel mingi võimus. juriidiline pool, eks ju, et inimesele antakse garantii, et ei juhtu
enam mingeid jamasid siin sooja katkustusi nädalas kahe. Räägi välja. Selle arengukava kinnitamisega ja tänaste soojatootjate investeeringutega, kui võrgus uuendatus ja süsteemi uuendatus, siis sellega minimeeritakse ka kõiksugused katkestused, mis täna on amortiseerunud süsteemi tõttu suure riskiga. Et arengukava osas me ei räägi täpsemalt, me ei ütle siin ette, see on arengukava nii nagu on ka see arengukava, mis siin Kertu rääkis. See on ütleks, et see, mis me sinna kirja paneme, ei tähenda seda, et siis võiks 100% seal tumpit teljakse. Et see on ka selle arengukava üks osa, et see lihtsalt kirjeldab olemasolevat olukorda. Tehniliselt, aga juriidiliselt? Juriidiliselt on vastavad regulatsioonid Eesti Vabariigis. Millele te toetute, miks teid ei ole siis kuidas pühalikult üles võetud? Kohaliku omavalitsuse õigusaktid ei saa kõrgemad Eesti Vabariigi õigusaktides. Lihtsalt infoks, et Elva valla territoorium vähemalt küldab praegu eraettevõtte Kärdis on, on Rõmbalevis on, Vannas on eraettevõtte, et selles mõttes Aakres on eraettevõtte, et ma ei näe, millest, millest probleem on. Kuidas Kärdis ka läheb? Väga hästi läheb. Kas sa veel küsimusi? Kärdis kütte on väga, väga hea hinna. On veel küsimusi ettekandjale või nendele külalistele? Jah. On küsimus lugupeetud Villu Varesele. Te tõite näite, et siin lähi tulevikus võib mõne euro või paari euro võrra sooja hind tõuda, kuna primaarenergia ehk sooja need sisendid tõite allikad võivad kallineda. Me nüüd täna puhjas kütame konkurentsitud Eesti kõige odavama kutallikaga, ehk see on Kreis Jurvas 100% ja kui me nüüd lisame siia juurde, vähendame seda 50% ja paneme selle kohustusliku 50% hakkepuitu, mis on täna juba 2,5 korda kallim kui Kreis Jurvas. Et kuidas siin selles arengukava arutluses sellist seda mõista, et olete liikunud selles suunas, kus tarbijale soodsas soojaallikast liigume 50% ulatuses kallima soojaallika poole? Nii, ma võin nüüd on tõtta, et Eestis praegu hakkepuidu hind, kui arvestada ütluses sisaldama megavatt-tonni kohta, on keskelt läbi suurus järgus 13-14 megavatt-tonni kütusenergiat. Siin on meil baasiks võetud 12 praegu, 12 eurot arvestusega, et preesturvas on otanud. Ja kui me nüüd eeldame, et oleks 14 ainult hakkepuit, siis meil läheb 2,23 eurot soojusehind keskmiselt kallimaks. Aga samas me kaotaksime võimaluse saada investeeringutoetusi, investeeringutoetusi on praegu suhteliselt suures ulatuses kaugkütte torustiku renoveerimise osas on see summa siis toetusi oleks võimalik saada 240 umbes 2000 eurot ja samamoodi 50% biokütuse katelde maksumusest tipukatla maksumust ei sealt ei saa. See on siis 450 000 katlamajaliseks võimalik saada mingist toetust. Tõenäoliselt. Need jääksid sellisel juhul. Need toetused jääksid ära. Siis oleks arvestuslik soojuse hind tarbijale mitte alla 55 euro. See on siis maksimaalse tarbimismahu juures, kui tarbimismaht on väiksem, enamalt ta on väiksem, mitte see maksimaalne, siis tulevad juhul, mida ma võin.
siis on minimaalse 4000 megavatt tunni kohta aastas, oleks sellisel juhul soojuse hind 66,4. Kui me siit arvestame, et kütus on odavam, siis on 3 eurot tuleb maha, muud midagi. Aitäh! Siin läheb arvudesse ja meil on tõesti see juhuita ja ei olegi nii hoomatav ülikogu liikmetel. Te saite vallavalitsusega töövõtu lepingud ilmides konkreetse ülesande. Kirjeldada arenguversiooni, kus kaugküte katlamaja rajamine Põhja alevikus tarbijate lähedusse käsitleda ja loobuda soojuse ostmises briketi vabrikus. Sõna-sõna, et praeguse sooja toote juures, et oskate kommenteerida, kas selline arengukava lähte üles on püstitus, kus tuleb kindlaid asju teha ja mitte mingisuguseid muid arenguid arustada, on see tavapärane? Loomulikult võib igas arengukavas arutada ja läbi käsitleda neid variante, mida siis vald või töötellija vajalikuks peaks. Ja siin võib küll ütelda, et kui me oleksime need kõik teised variantid arutanud, siis sisuliselt ju oleme pidanud renoveerima 1,2 kilomeetri pikkuse kaugete torustiku. Oleksime pidanud kõik renoveerima samas mahus Põhja aleviku ees olevad torustikud. Ja kolmas asi, me oleks pidanud siis suutma kindlaks teha, kas see katel ja katlamaja on edaspidi töös. Meie seda ei otseselt ei analüüsinud, kuid juba eelmises põhiarengukavas avaldasime kahtlust, et suur sõlmus on tööstusettevõtte toimimisest tema võtama tööst, nii et kaugselt seda kiitud on, kui vastavalt tööst on teha teha. Lihtsalt täpsustuseks lepingu tehtiks on Põhja valla soojamajandusega arenguga aastaks 2016-2026 täiendamine arenguversiooni analüüsiga. Ja täiendavaks arenguversiooniks on siis kaugkütte katlama ja rajamine Põhja aleviku tarbijate lähedusse ja soojuse ostmisest loobumine briketi vabrikus. Aitäh! Täiendav, et oleks olevale veel täiendav, et nagu ma ütlesin, siis see lisa ei muuda kehtetub seda eelmist arengava. Et lihtsalt olemas olukord on täna olemas kehtiv, et see versioon lihtsalt on üks täiendusvariant. Kas see tähendab seda, et kui olemas olevas oli nagu see, et me ei tea midagi, siis kõrselt võiks nagu ettevõtjaga siis mitte midagi teha? Esimene, võib-olla on Villu varad, et mis on see kõige suurem erinevus esimese ja tänase Põhja piirkonna osas? Kõige suurem erinevus on vastuks selles, et eelmise arengukava koosmisel ei olnud lähtematerjali ei kaugete torustiku osas usaldusväärselt. Me püüdsime siin mõningatest muudest ehitusplaanidest välja lugeda, mis on läbi mõeldud siin seal, aga need ei olnud kaugete torustiku kohta. Aga leidsime siit sealt mõned numbrid ja seega me ei saanud seal põhiarengukavas väga põhjalikult midagi arutada. Me oli põhiliselt järeldused, et me vajame andmeid. Nüüd need andmed on olemas ja nende andmete baasil tehtud järeldused ma usun meeldesse ja ma ei oska rohkem kommenteerida. Kas on veel ettekandjatele küsimus? Ei ole, aga siis selles päevapärast, mis soovis sõna Kaujaakma, kes esitas põhikogule siis ettepanekud, ma panen ka ekraanile, et Kaur kommenteerige siis sõnastatud
ettepanek. Jaa, aitäh. Ei kommenteeri pikalt. Ma väga loodan, et lugupeetud volinik on kõik selle arvamuse või ettepanekud läbi lugenud. Ja siin on päris mitme kuu töövili taga ja see ei ole tehtud mingisuguse kiusu või poliitilise asjaajamise pärast. See on otseses mõttes ligi 1000 Põhja-Valla elaniku, kaleku elaniku pluss siis vallale kuuluv kinnisvara, kool, lasteaed, seltsime ja nii edasi. Ja ka mõned väiksemad ettevõtted, et meie hinnangul täna sellise kuju ja sellist arengukavat täiendust vastu võtta ei tohiks. See seisukoht oli ka 19. veebruari Põhja-Valla kaugküte piirkonna täienduse avaliku arutelu